Kāre a rikarika te whakamiha a ngā mātanga reo me ngā ratonga pāpori i te toha pūtea 2016 a te kāwanatanga. He maha ngā miriona tāra kua tohaina hei āwhina i te whakaoranga mai o te reo Māori, hei whakatū ratonga whenua Māori, hei tautoko hoki i ngā ratonga pāpori mā ngā whānau. Anei rā a Peata Melbourne. He parakuihi ka horahia mā ngā māngai ā-iwi, a pokapū hoki, mai te rohe whānui e Te Pāti Māori i te marae o Te Māhurehure. E whakanui ana rātou ina pūtea hou mā ngā koupapa nui kē atu kai runga i te tēpu, me te whakapono a Te Pou Matakana mā ngā moni hou ka taea te hora whānui i ō rātou parirau. Well I think the area of health is a big one for our whānau, accessing help, how can they get access to to good affordable health, housing is another one as well. Ko nā take whare te wāhi ka aro tika nā pūtea ana iwi, pēnei i a Ngāti Whātua ki Ōrākei. From emergency housing right through to the investment side of things, developing infrastructure for papakāinga housing as well, so we've got lots of land that we can use. Ko te papakāinga tētahi take e kaha kōrerotia nei e nā iwi kua raru ina ture whenua Māori, me tō rātou tūmanako mā ngā pūtea ka māmā ake nā wero i tau ki runga i te marae o Pūkākī i ngā tau kua hori. There was a lot of mamaes back then, but uh, as we progressed, 25 years later, you know, ko, yeah, ko pū away. Tū whakahīhī ana ngā kaihautū o te rā me te pūtea hou ka tukuna ki te whakaora i te reo Māori, he 34 ira ono miriona tāra te rahi. Ehara i te mea me waiho ake tērā kaupapa ki te wāhi kotahi. He wāhi ki au, he wāhi ki te pouaka whakaata, he wāhi ki te reo irirangi Māori, he wāhi ki te kōhanga reo, he wāhi ki te kura kaupapa Māori, he wāhi ki te hunga e mōhio nei ki te kōrero Māori. Mā te mahi whakaturea reo Māori i tēnei tau, kua kakume i ngā moni hou. Hanga rautaki pai, ā, mārō nei kia puāwai tō tātou reo, kia waiho a Ngāi Māori ki te whakatinana i tō rātou ake tino rangatiratanga, kia whai wāhi anō te Karauna ki te hanga he ao e tautoko ana i te reo Māori. Te āhua nei, kua tūngoungou te whataroa a Manaia, a Te Pēke hoki o wēnei manuhiri a Te Pāti Māori, he tohu i te wā hou kai mua i a rātou. Peata Melbourne Te Karere.